Kanker, kanker payudara, kanker rahim, kanker otak, kanker darah gula, darah asam urat, darah mameh. Mie urat masam, darah mameh. Na nyang jipajoh lé keurupuk mulia, na nyang jidang ubak mulia. Ho tajak lom. Keupeue péng, keupeue péng lom le that. Keuseuhatan hana meukat, beutôi? Han jeuet tatuka mi tanyoe na sikuyan bijéh umong, neujok keu ureueng muka ubat, neulakée ubat, neulakée keuseuhatan keudroe, enggak ada dijual, Bu. Nyan keuh nyan lôn peuingat, mak teugugah até geutanyoe mandum, teumasok até mubalek malam nyoe. Maka watée that seumayang meuleu-leu. Na watée seumayang ba'diyah, nyang qabliyah, nyang ba'diyah, nyang duha, beumeuteumé walaupun kon tiep uroe. Beumeuteumé tahajud, beumeuteumé walaupun kon tiep uroe. Baca Quran sesering mungkin, 'oh watée mantong na huruf-huruf Quran lam Quran bacalah. Kareuna na saboh saat singoh mi hana lé ata nyan. Pajan? 3 uroe singoh meutrot-trot bak saboh masa mi, uroe beungoh lagée teungoh malam. Poh 8 beungoh lagée poh 12 malam. Poh 9, poh 10, poh 11, poh 12 lagée teungoh malam. Seupôt-seupôt lam nanggroe. Uroe keudua lagée nyan lom. Ureueng-ureueng muphom watée nyan ka geuduek geuruek ie mata. Ya Allah, ka trok masa. Ka trok janji, ya Allah. Nyan masa nyan ureueng nyang meuseudeukah jai that-that, hana soe lé teurimong keupeue. Ureueng dari Tiro geutreun u Beureunuen geupeutreun péng saboh umpang. Awak dari Beureunuen ék u Tiro, peutamong péng 2 miliar, ya mita ureueng mita seudeukah. Na ureueng duek binéh jalan sidroe paih that teungku meutuah, ka meurumpok droe keuneuk jok seudeukah. Nyoe péng 2 miliar hana kutuho mé tan soe teurimong. Neucok keudroe ngon seudeukah nyoe, seuôt ureueng tanyoe i Tiro. Ilôn 3 miliar pat hana kutuho ba. Akan trok saboh masa seudeukah tan lé soe teurimong. Uroe nyoe mantong soe teurimong mi, meuseujid mantong butuh bantuan, bantulah. Dayah-dayah mantong peureulée bantuan, bantulah. Saboh saat singoh hana lé soe teurimong mi ayah meubahgia. Keumudian uroe keudua lagée, uroe keulhée lagée nyan cit. Uroe keupeuet, mulailah mata uroe ka teubiet rot ilop. Nyan ka kiamat. Nyan alamatul kubra daripada kiamat. Nyan geupeugah lé Nabi, "La taqumus sa'ah hatta tatlu'a syamsu min maghribiha." Han dilée teujadi kiamat donya seuhingga teubiet mata uroe rot barat, ka teubiet rot ilop. Ureueng bunoe plueng lam meuseujid, mi jak cok Quran baca. Keutika geubuka, kertas kosong, ayat Allah sudah tidak ada. Akan trok masa nyan mi ayah meubahgia. Taeu tanda-tanda na treb lé. Sidroe ma aneuk miet teungoh geutingku aneuk mantong bayi, geutiek sinan. Kon hana lé gaséh sayang, tapi semua takut menghadapi apa yang bakal terjadi. Ureueng teungoh cop-cop kilang-kilang keunan icok keudroe. Ureueng teungoh kuak noe lam krueng, geutiek pangki-pangki na. Teungoh pudeh moto lam krueng, moto ijak-jak keudroe lam krueng tan soe supir lé. Ureueng teungoh kok gob, rugob, ragu-ragu mantong ulée. Ho ne jak-jak ngon ragu nyan. Ureueng teungoh peugöt mi keu gob mi, angoh mi, mi sinan. Masing-masing mencari aman, mencari selamat. Tidak ada keselamatan lagi. Bak saat nyan, kecuali ureueng bak saat nyan nyang kana amal keubajikan. Akan tamoe tarok ie mata darah. Meunurot asoe donya uroe nyoe hana treb lé mi ayah meubahgia. Toh tanda-tanda Teungku Yusri, ka toh deungon alamatus sughra daripada kiamat, ileumèe ka mulai geutarek lé Allah. Lam thon nyoe mantong leubeh kureueng 17 droe ulama rayeuk di Aceh geucok pulang lé Allah. Gohlom trok uroe mantong sigoe minggu Abu Matangkeh. Abon di Kuta Fajar kembali kepada Allah. Nyan Abu Matangkeh murid Abuya Muda Uli. Abon juga. Lôn tuan nam padum goe lôn dakwah bak dayah Abon. Nyan murid langsung Abuya Muda Uli. Man kon ka trok ajai Teungku. Beutôi. Ma mandum trok ajai meuninggai. Tapi beda meuninggai ulama ngon meuninggai geutanyoe. Nya kan? Sabab watée ka trok kiamat donya geucabot ileumèe, cara geucabot ileumèe geupeukureueng jumlah ulama. Meuninggai ulama, famautul ulama zulmatun fiddin. Meninggal ulama adalah gelap gulita dalam agama. Soe gantoe Abuya Muda Uli trok uroe nyoe? Soe gantoe Abuya Jamaluddin Wali? Soe gantoe Abon di Samalanga? Soe gantoe di berbagai Abon di Seulimeum? Soe gantoe? Ndak ada kan? Oh na laén-laén dum persis tidak sama. Soe gantoe Abu Ipantan? Hana lé. Eunteuk ka habéh mandum tinggai teungku-teungku pateun. Tinggai peureute ilong. Ilong meupateun hana jadeh. Groe, ié bacut ngon soe pih haba. Peue na tanyong lé gob, hanjeuet lôn jaweueb, nyan masa nyan mi hana mulia lé nanggroe bak Allah. Beurangkapeue jipeugah. Hah? Geucok pulang lé Allah Taala. Maka leubeh gét meuninggai model lôn meuseureuti seureubeue droe. Lôn setuju. Meuseu geukheun lé Allah, "Hai Yusri, nyoe daripada kucok ulama gata, kutunda siat, kucok ureuëng model gata seureubeue droe." Lôn phon setuju. Neucok lôn mantong ya Allah, neukeubah gurée lôn. Kareuna meunyoe neukeubah lôn, hai lôn peubleuet mata manusia. Tapi meunyoe neukeubah gurée lôn, abéh carông ureuëng dum. Faedah kureueng hana bak lôn, tapi na bak gurée lôn, bak ulama. Nyang meunan. Meuninggai ulama meuroro ie mata ureuëng, walaupun hana tabeuet langsong. Meuninggai peureute geutanyoe tuwoe mo. Lôn meuninggai, baik jak mo ureuëng. Paleng-paleng mo ureuëng inong lôn. Aneuk miet, mak tuan, mak droe lôn, kak, aduen. Ngon sidroe dua nyang na lôn bayeue-bayeue kupi lôn. Na lôn peupré-peupré rukok. Nyang laén-laén cit, bah habéh keudeh. Tapi meuninggai ulama, seupôt-seupôt lam nanggroe Nabi peugah. Maka meuninggai na peuet macam. Al-mautu arba'un, mati itu empat macam. Pertama sekali adalah mautul ulama, wa mautul aghnia, wa mautul fuqara, wa mautul umara. Fa mautul ulama zulmatun fid din. Meuninggai donya nyoe peuet macam. Meuninggai ulama, meuninggai ureuëng kaya, meuninggai ureuëng fakir, meuninggai peumimpin. Meuninggai ulama gelap gulita lam agama, meuninggai ureuëng kaya penyesalan. Penyesalan, pula meunyo hareuta hana rôh bak jalan Allah. Ladôm ka rara meuninggai toko na dua boh teuk gohlom lheueh. Han lheueh toko nyan. Siat han lheueh toko. Ya, kan? Tapi meunyo ureuëng kaya sabe na sumbangan, alhamdulillah. Meuninggai ureuëng fakir, Teungku Yusri, istirahat. Piôh hék, hana payah lé jak u blang, jak u glé, jak tumpah dagoe, jak kuak anoe. Hana lé soe tanyong, "Ayah, na meuboh kueh adek?" Hana soe tanyong lé. Hana keu lé mak na miet, "Mé péng keunoe, meu 20 ribée." "Hana, hai mak, 20 hana, 10 sapo." "Bék 10 sapo, keu gata limong." "Limong putra kubloe." Hana soe tanyong lé nyan. Piôh hék. Meuninggai peumimpin, mautul umara fitnatun, timoh fitnah. Timoh fitnah. Neukalon keudroe uroe nyoe. Uroe nyoe di gampông-gampông mantong timoh fitnah luar biasa. Calon keuchik, po nyoe ék, po jai ék, peuet droe calon lam gampông, peuet boh keulompok. Saboh keulompok meunang, lhée talok, lhée boh teuk meunasah laén-laén. Jak meudoa peuet goe. Na gampông-gampông meunan. Peue sabab meuseunoe-seunoe? Péng jai that ka ibi. Ureuëng jaga hana som tem-tem sabab tapak saja keunong. Keunong tapak, keunong indram, keunong push up, hana galak. Ureuëng nyoe geutak galak mandum. Ban ka le péng nyoe meunoe bansa geutanyoe. Tadeungoe sagoe jih keuchik keumong lam boh iték ibi lé aneuk miet muda. Prak ibeudôh ka keumong. Gara-gara péng. Gara-gara péng. Maka gampông meutuwah nyoe lôn meuharapkan, teuna péng gampông le ibi, neuplot anggaran biôk keu ureuëng seumeubeuet lam gampông. Mangat na mudah biôk. Neuplot biôk keu acara bak dayah. Neuplot keu aneuk miet muda acara ipeugét, peue acara ipeugét. Sayembara musabaqah aneuk miet, perlombaan azan, dalail khairat, macam-macam tu. Jok beulanja. Ladôm habéh lé awoe péng. Ureuëng tanyoe Aceh carông bagian péng, walaupun hana panyang sikula, hebat masalah péng. Ureuëng jih kan tapeugah gob, cukup carông korupsi. Ureuëng nyoe gampông luar biasa masalah nyan. Geutai tu olah. Olah meunoe, olah meudeh. Pandai mengolah. Hana teupeue sapeue beureusakan, dumpui teupeue ureuëng nyoe. Nyang keujeuet geubi bala lé Allah Subhanahu Wa Taala. Ureuëng syiek, bak meutuah ayah yang berbahagia yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Peue lom tanda, Teungku Yusri, apabila seorang majikan sudah melahirkan, seorang anak sudah melahirkan tuannya, nyan tanda kiamat. Peue seorang tuan, anak melahirkan tuannya? Ma ngon yah kaya keu aneuk. Lôn tanyong beujujur jaweueb, na ka peue hana? Peue ka teungeut neuh? Jaweueb lah, bék bangai gob. Hai, ka mulai ureuëng syiek, ya keu aneuk, na ka peue hana? Ka na neuh. Tapi aneuk-aneuk neuh nyang meuileumé hana peureulée ya. Iji ka lheueh geupeurunoe lé gurée bak rumoh, bak rumoh beuet. "Assalamualaikum, Ummi." "Waalaikumsalam." Aneuk meutuah sijuek that até ku. Tutong jaroe mi bak neutagun pu seupôt aneuk ya beuet meukarat-karat supaya bisa salat berjamaah sama-sama bak balée. Nyan tutong jaroe nyan keu hujah uroe-uroe di akhirat. Bék beungéh-beungéh neuh. Ka tutong jaroe ikhlas, nyan meubekas geutuléh lé malaikat. Tapi meunyoe meupép-pép, gadôh. Nyang ka eu meukarat-karat kah, habéh tutong jaroe kèe. Beuet nyoe, beuet jih. Keu beuet, beuet. Tapi, sayang mak, droen ka tutong jaroe. Hana peue-peue, aneuk. Ka meudoa, aneuk meutuah. Ngon tutong uroe nyoe, aneuk meutuah, aku peutimang kah kajak beuet, aneuk meutuah, bak watée. Ka meudoa keu mak, bék geutot di akhirat. Kôb lagak. Nyan hana brat tutong peue teuma nyoe, geujok geulinyueng that siat geuda. Asai tutong beuh, inoe man. Nampak ubat leupie. Pi bék bak urang, bak ujong inoe leupie, penting jih inoe. Ladôm teuwoe aneuk kon meurahmat di rumoh. Mama iya. Bayeue aneuk poh 12. Drong-drong tu honda. Keu lé mak, si agam ka iwoe. Tiep malam jula iwoe keu yah. Keu mak, bék neutanyong sapeue. Tutong rumoh. Manyan aneuk teungku nyang paih kon taun keu lé. Alah ka rayeuk dama aneuk seutui meuleupah taun keu lé. Meuri mi hana ileumé, barang apoh aneuk deungon teupeugah meunan bebas jih. Meunyoe hana ileumé, barang apoh aneuk, peue aneuk ureuëng deungoe, peue aneuk ureuëng peugah. Ma, buka pintoe! Lagée ureuëng lét bui teungoh malam. Tapi meunyoe aneuk na ileumé, "Assalamualaikum." Bila peureulée meunyoe ka julai, peugah bak mak, "Mak, eunteuk meunyoe ka julai hana lôn lé mak beuh, meuganggu droen éh mi meutuah, droen hék neuwoe blang ngon ayah." Mampak éh neuk, lôn éh dayah. Aman. Eunteuk meugreb hana aneuk i rumoh, tapi mupat pat bak dayah. Aman kan? Tapi aneuk hana mupat. Bak dayah tan sapat tan. Hék tamita raseuki teungku meutuah, ilôn lé tamita raseuki, tamita jih lam ureuëng pajoh raseuki. Manté meulan kiban meutuah. Nyan keuh jeuet neujajoe sinyak nibak teumpat beuet supaya ngeujeuet ileumé agama neujajoe sinyak keunoe u dayah. Bateue ngon sah huköm agama, di meurunoe bateue ngon sah huköm agama. Ladôm ureuëng chik geumeudoa, "Ya Allah, neubi hidayah keu aneuk lôn." U dayah hantom bék hi. Pane hidayah? U dayah hana tok. Jok u dayah lé, mangat hidayah. Kaum ayah meutuah, kaum ayah meubahgia. Aneuk-aneuk geutanyoe watée manyak-manyak batat-batat, wajar. Neutangani ngon leumah leumbot, bék gasa. Bék neupoh, hai neupoh. Teuga neupoh, maté. Aneuk meutamah batat hana beurasé. Kiban cit neubujuk. Pat tacuntoh Teungku Yusri, bak ureuëng chik geutanyoe. Salah geutanyoe, alah aneuk meutuah. Bak ujong meutuah. Alah aneuk meutuah boh peue ka peugah nyan. Alah hai boh até hana keuseumayang, teutab ujong geuet. Kôb béreh yah tanyoe jameun. Tanyoe uroe nyoe han béreh lé, kana manyak-manyak that jeuet yah. Imai piôh bebe kaca meuyangen ka jeuet keuman. Meu-SMP hana tamat. Peue tiep peukawen na miet tiep poh tiep peupatah seulimoh manyak-manyak. Jak meurunoe agama ilée meupadum boh kitab, walaupun kitab Jawoe limong boh sapo mitoh timang lakoe. Bèk teuwoe lakoe jih di bak rumoh gob. Nyoe pat lom, peue kuwoe. Na peureulèe keu lom. Meunyo hana peureulèe keu peue tapeugawén ngon jih. Ma meunyo ureueng agama lé ka han geujeuet kheun. Nyoe pat lom, peue kuwoe, bèk kawoe, ka dok minan. Ma ureueng agam pane geujeuet kheun, peureulèe keunoe kawoe ju. Pula uroe, ikhém gob. Na aneuk muda dua bapa, uroe-uroe, ah. Engkong ka hana jeuet keu buet. Tapi secara adab, bak kalon suami woe, woe aju lah. Meunyo memang teuh bak rumoh gob, meunoe lakèe ma, maaf bang, meunoe kan. Nak duek-duek siat meunoe malam lôn seumeurah kan bang, ngon kak, nyang kamoe sapat beuet. Hana peue-peue deh. Sadarlah bahwa ada yang salah. Nyoe ka meunan. Nyoe pat lôn bah. Nyoe peureulèe hai. Nyan dipeutak hana woe-woe lé meusigoe Jumat, meulagèe siben di rumoh. Jadi aneuk inong beuna peungeutahuan, ureueng agam beuna peungeutahuan untuk meukawen, ya. Abdullah jameun geupeukawen Teungku meutuah, kon geulakèe meukawen. Watèe geukalon lé Abdul Muthalib ka wajar lah na jodoh. Geujak mita ureueng inong lé Abdul Muthalib geupeukawen, yah Nabi. Matang sekali sudah. Nabi geutanyoe cukup matang, Teungku. Watèe umu Nabi leubeh kureueng 25 thon ka matang, ya. Nabi juga dianjurkan menikah oleh Abu Thalib. Nabi hana gak setel-setel ureueng inong gob, astagfirullahalazim. Ayah juga demikian. Tapi Khadijah menarik hati kepada Nabi Muhammad. Bahkan sikap beliau, karakternya, akhlaknya. Nyang keupeunténg that akhlak adab, geupeugah lé sambutan aneuk geutanyoe meunoe. Ceramah. Maka aneuk-aneuk tanyoe nyan bèk tahardik, muliakan mereka, akrimu, akrimu auladakum. Muliakan anak-anakmu. Wa ahsinu adabahum. Perbaiki adab-adab mereka, karena adab nyan di ateueh ileumèe. Padahai hana adab yang tinggi, karakter akhlak yang mulia. Kalau dia tidak punya pengetahuan, maka bak dayah hana tetap. Meunan mi ayah berbahagia. Paleng kureueng aneuk miet ka mubah, mubah karakter ngon ileumèe peungeutahuan. Ijaga droe. Umpamanya mak kan, mak meutuah. Kak lôn nyang meutuah, droen ka na aneuk, adék lôn ka na aneuk. Gasa beu aneuk tanyoe. Neuhat malam masak lom bu. Peue buet di rumoh, rhoi keu meunan. Ipike hana mak liko. Alah aneuk meutuah, mak hék that wai blang aneuk meutuah. Mak ék kumu mak. Oh. Mak, mak, oke hana droeneuh. Nyan tabana ileumèe bunoe. Berarti meuhana lôn jeuet meunan, neuk. Hanjeuet cit mak kawöm karoh mak sigoe. Ka ingat-ingat neuk kamari ideungoe lé gob malèe keu aneuk meutuah, 3 thon kah ka bak dayah. Göt mak, meuubah ban beutôi lom. Meuubah. Sijahat-jahat aneuk miet nyang ka trok u dayah, miet meutuah ayah meubahgia. Hai poh mai. Hai tunyok lam jaroe, ngon jaroe wie ateueh yai, kareuna hana geujok péng. Tapi aneuk nyang hana ileumèe, ma cakap, ikheun keu yah bah hana péng. Meuhana péng peue cit jeuet keu yah droe. Meunyoe aneuk. Maka meutuwah that droeneuh nyoe, meutuwah that droeneuh nyoe. Aneuk na bak dayah, droen na bak dayah. Tapi bèk aneuk mantong, droen-droen jak. Bèk lé jak aneuk miet keunoe, jak droen keudéh bak keudè gob. Nyan meunan mi ayah meubahgia. Jadi, takalon karakter Nabi Muhammad, mantong manyak. Gohlom jeuet keu Nabi. Atai peugah gob, bunoe dia peugah. Man Nabi Teungku Istri, gohlom, mantong manyak. Beliau masih kecil. Hana tingkah Nabi nyang malèe Abu Thalib. Tinggai saja Abu Thalib teuba. Pakon tinggai saja Abu Thalib? Karena Abdul Muthalib ka meuninggai. Man pakon bak rumoh Abu Thalib, pakon han rumoh bak Abu Lahab? Geuwasiet bak Abu Thalib. Geuturi Abu Lahab lé yah geuh, hai yah kong turi aneuk toh-toh nyang jeuet pakai. Han geujok Nabi keu Abu Lahab takot meuramah. Keu Abu Thalib geujok. Nyoe Abu Thalib tajaga i Muhammad beuh. I Muhammad aneuk keumuen teuh, aneuk adoe teuh, lagèe tagaséh sayang Abdullah adoe teuh jameun meusaboh rumoh gaséh keu Abdullah. Meunan gata tagaséh Muhammad, cucoe lôn. Deuk aneuk droen, biarkan saja mereka lapar. Tapi lôn harab bak gata Abu Thalib, hanjeuet deuk cucoe lôn Muhammad.